Merhaba şarê ma, meşte na saete de ma tîya de. Ma hazirê salonê xo qedîna, embazên. Şoyê Kalo Pîr, meşte tîya de ma koynê zerre, miletê ma, mêmanê ma pêro yenê. Etîya ra salonê ma hazirê yê. Ewro ma pêro roj gurîyayê, yanî xebitîyayê. Şima rê ana bancirê, ez nêwonena, şima biwonê, şima eşkenê biwonê, nê? E, yeno wendiş, nê, embazê? Tîya. Meştê tîya şewê Zazon a, miletê Zazan. Meştê bêrên şewê xo, şewê Zazan Diyarbekir de. Ma va ma estî, û ma tim zî estî, û ma ewro zî estî, meştî zî estî, bîrî zî estî. Heyanî Zazay bibî dinya de ma estî. Şewê ma ona hazirê xo temam a, meştê ma tîya de şewê Kalo Pîr nanê ro, na saete de meştê tîya de însanê ma yenê şewê xo. Tîya meştê însanê yenê benê azayê partî, îmza danê semê TRT Zazakî. Ona embazê. Merhaba kıymetli vatandaşlar, saygıdeğer halkımız, merhaba. Diyarbakır'dan bu kış günü. Evet, her taraf kar ama bizler sıcağız. Salonumuz hazır. Bütün gün biz salonumuzun gerekli son hazırlıklarını yaptık. Yarın akşama doğru saat 4'te önce Ulu Cami'nin oradan Kalo Pîr gösterimiz olacak. Daha sonra bu gösterimiz oradan yürüyerek geleceğiz. Burada gecemizi yapacağız. Arkadaşlar, hepinizi, bütün halkımızı Kalo Pîr Gaan etkinliğimize davet ediyoruz. Herkes bu videoyu paylaşsın. Mutlaka burayı kendi arkadaşlarına paylaşsın ve insanlarımız gelsin. Gecede güzel güzel, dolu dolu bir Kalo Pîr gecesini hep birlikte yaşayalım, yaşatalım. Evet, Ağaoğlu Düğün Salonu, Karaman Sokak, No 46'da. Yer Suriçi. Biliyorsunuz, daha önce paylaşmıştık. Uzatmayayım. Hepinizi geceye davet ederken büyüklerime saygı, küçüklerime sevgilerimi bildiriyorum. Yaşasın kardeşlik, eşitlik, barış, demokrasi, huzur, refah. Yaşasın halklarımızın kardeşliği, ülkemizin demokratik geleceği. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz.